رسول الله، سلام عليك يا رفيع الشان، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان والدرج. Adapun mengenai maksiat hati, nomor satu, riya dengan ibadah. Arti riya dengan ibadah, kada mau mengerja ibadah sarongonan. Hobinya mengerja ibadah itu bersama-sama urang. Bila ada urang baibadah, bah sarongonan, perai. Itu tandanya urang nang riya dengan ibadah. Nomor dua, ujub. Arti ujub itu baibadah kada ingatan lawan nikmatnya Allah. Pabila urang mambaca Fatihah sabigi huruf, lupa lawan nikmat Tuhan, maka nang sabigi huruf itu ngarannya ujub. Pabila sabukuan Fatihah kada ingat lalu lawan nikmat Tuhan, sapanjangan Fatihah itu ujub ngarannya. Pabila mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum kada ingat di nikmat Tuhan, sama sumbahyangnya sabukuan itu ngarannya ujub. Zahirnya sumbahyang, tapi Tuhan mamadahakan adalah maksiat. Di mana maksiatnya? Si ujub nitu pang. Jadi kita wajib mangaji apa arti riya, apa arti ujub, supaya dapat menjauhkan diri. Supaya salamat dari riya, banyaki baibadat waktu sarongonan. Kalu waktu ada urang, kakurang lebih haja. Adapun ujub, mahajatakan khalwat menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu hobi khalwat di Goa Hira. Maingatakan nikmat Allah, karena pikiran maingatakan ini mahajatakan jangan tacampur lawan pikiran lain. Kalau masih bapikiran nang lain, maka pikiran maingatakan nikmat tacampur lawan nang lain. Oleh sebab itu harus ada waktu nang khusus samata-mata maingatakan nikmat aja. Ngarannya tafakur nikmat. Ada nang 3 hari 3 malam, makanan seperti Nabi, minuman seperti Nabi. Ada nang seminggu, ada nang 20 hari, ada 30 hari, sebulan, ada nang 40 hari, habis tas data. Nang kaitu Rasulullah kadang-kadang 3 hari bulik, kadang-kadang seminggu, kadang-kadang 20, kadang-kadang sabulan, kadang-kadang 40 bulik ka rumah, masuk pulang. Itu manyatuakan ingatan, jangan dicampur oleh nang lain-lain, supaya jaka sumbahyang itu nikmat aja nang diingatakan. Itu nang menurut sunnah Allah. Yakanya kita nih kada tanpa khalwat, artinya kada usah bakhalwat, bisa mencapai istiqomah di dalam syuhudul minnah ini, di dalam memandang nikmat tanpa khalwat, kawa dicapai. Niscaya lo Rasulullah kada disuruh Tuhan khalwat. Kanapa jadi Rasulullah itu khalwat diperintah Allah? Karena dengan jalan khalwat bisa dicapai istiqomah. Jadi kalau urang menganggap dirinya sudah istiqomah, sedangkan inya balum khalwat, maka kita kada kawa mambicaraakannya. Rasulullah aja khalwat, hubbiba ilaihil khala, fakana yakhlu bi ghari Hira, wa hiya ta'abbudul layaliya dawil adad. Maka riya dan ujub sama, pintangan mahancur seluruh pahalanya ibadat itu. Jadi kalau urang baibadat karena manusia, hancur pahalanya. Urang baibadat kada ingat lawan nikmat Tuhan, hancur jua pahalanya. Istilah urang dagang, habis modal. Jauh baujung. Nomor tiga, dosa di hati. Ragu-ragu dengan wahdaniyatnya Allah. Kada yakin Tuhan basifat wahdaniyat. Wahdaniyat fid dzat, fis sifat, fil asma, fil af'al. Nomor empat, marasa aman daripada lanjuran Allah Ta'ala. Marasa aman daripada dirojong oleh Allah Ta'ala. Marasa aman daripada istidraj. Awaknya sehat, maka bangga. Padahal balum tentu kesehatan itu diridhoi Allah. Pabila kada takutan bahwa kesehatan ini adalah diladangnya murka Allah, kada takutan itu, maka hatinya berdosa. Pabila duitnya batambah terus, padahal inya kada tahu bahwa itu adalah lanjuran dari Allah, namanya amnu min makrillah. Orang itu merasa aman daripada apa tadi? Istidraj atau lanjuran dari Allah Ta'ala. Jadi kita apabila mendapat sesuatu kenyamanan atau sesuatu ketinggian atau sesuatu kemuliaan atau sesuatu apa nang dicita-cita berhasil, jangan sampai kita merasa aman daripada sesuatu itu tadi adalah lanjuran. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum. Kami biasanya malanjur akan manusia-manusia ini sehingga mereka kada merasa lanjuran itu. Dan orang yang Kami lanjur itu, Kami lanjutkan usianya. Bahaya banar nih, nih. Nang kaya sapi tah diharagu, kadada lalat di awaknya, kadada tahi di badannya, kada kurang makan minum, ya, dijauhakan daripada nyamuk waktu malam hari, diulahakan rumah nang bagus, tapi kada ingat nang bahwa isuk akan disumbalih urang. Tu dilanjur ngarannya. Jadi setiap urang dapat kenyamanan harus takutan kalau nang ini lanjuran. Kalu-kalu lanjuran mintu. Lalu di situ kada laju banar nang napakah-napakah kada mau nang manjajak gas tu kada mau. Harus ada bisi perhitungan. Lima, dosa di hati, putus asa dari rahmatnya Allah. Nah, biasanya urang pakarjaannya maksiat. Lalu karena memandang maksiatnya ini besar, lebar dan banyak, sehingga hilanglah harapan bahwa Tuhan kuasa maampuni dan mamaapi. Lalu inya malanjur gawinya. Baik unda lanjurakan jua sudah, kadada harapan jua unda masuk surga. Mun cagar neraka jua, baik unda gawi samunyaan maksiat sama sekali. Mun cagar masuk neraka jua. Ada pulang urang mamadahi nyawa dasar neraka jua, kadada harapan surga lamun kaya ini gawian nyawa. Napa ada pada bebangat inya. Bebangat. Kadada dibari harapan lalu-lalu, sedangkan Tuhan mamadahi di Quran. Qul ya ayyuhalladzina asrafu ala anfusihim, ya ibadi, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hai hamba-hamba unda, masih diakui Tuhan hamba sidin. Siapa urangnya nang diakui hamba sidin? Nang mereka itu malimpati batas, banyak banar dosa. Jangan nyawa putus asa daripada keampunan unda, bahwa unda sanggup maampuni walaupun nyawa kada minta ampun. Karena semua dosa lawan unda sutil mahapuskannya. Nah, ini. Jadi kita apabila sudah dosa banyak, memang kita ini samunyaannya banyak dosa. Siapa nang mangaku kada badosa di sini, siapa? Adakah di sini rasul? Adakah di sini malaikat? Kalau ikam rasul dan malaikat, patut aja mengaku kada badosa. Tapi kalau bukan rasul, bukan malaikat, tetap dosanya ada. Tahu dan kada, itu aja nang masalahnya. Ada nang tahu, ada nang kada. Nang tahu, inya tawadu. Nang kada tahu, inya sombong. Padahal dosa saling banyakan. Cuma dosa ini jangan menyebabkan kita putus asa, lalu kada mau babulik, kada mau bataubat. Banyak urang bahari itu nang komplek samunyaan maksiat digawinya. Tatkala bajalan-jalan handak manyuntan dan mambunuh, maka ada seorang anak muda malihat, wah, ini raja pambunuh, raja rampok. Maka jauh-jauh dibacakannya ayat, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qabl fatalat alaihimul amad, fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun." Ya, kabasa ringkasnya ta, nang sudah tuha ini pabila jua lagi masanya mahadapi Allah. Karena Allah mahadang banar, pabila nyawa mahadapi unda, pabila nyawa mahadapi unda, unda menunggu kadatangan nyawa ka hadapan unda. Limbah dibacakan ayat ini, lalu masuk panahnya ayat ke dalam hatinya si perampok dan si pembunuh, lalu taubat inya. Maka menjadi imam bagi segala wali, bukan wali aja, imam bagi segala wali. Maka disebut oleh ulama tasawuf, awwaluhum lusus wa akhiruhum khusus. Kalau awalnya memang maling, tapi pahabisannya khusus, urang wali besar. Jadi jangan putus harap, kada bulih putus harap. Lamun putus harap sendiri udah kada bulih, apalagi memutuskan harapan urang lain. Nyawa kadada harapan lagi diampuni Tuhan lamun kaini god, apalagi macam itu. Ini dosa nang kalima. Enam, yaitu menyombongkan diri atas hamba-hamba Allah. Artinya, kada manarima pandapat urang, padahal pandapat urang itu benar. Jadi setiap yang benar apabila disampaikan kepada seseorang, maka seseorang nang mendengar kebenaran, menolak akan kebenaran itu, maka namanya di dalam hati orang nang menolak kebenaran itu ada sifat takabur. Jadi bukan takabur itu pakaian bagus, bukan. Bukan takabur itu bajalan balenggang-lenggok, bukan. Lamun baenggang bajalan dipadahkan takabur, itik tu pang. Lamun dipadahakan pakaian bagus takabur, burung napa nang bagus tahannya? Burung merak ditolak oleh agama. Takabur itu bukan pakaian dan bukan jalanan. Itu letaknya menerimakah akan yang benar ataukah kada menerima. Apabila kada menerima akan yang benar, namanya takabur. Nomor tujuh, wastihqarun nas wa ru'yatuhu annahu khairun min katsirin min khalqillah. Nomor tujuh, yaitu maulu-ulu akan urang. Nah, kada boleh kita maulu-ulu urang tu, kada boleh. Maulu-ulu, nang kaya maulu-ulu tu di muntung kalo talah. Padahal ini kan dosa hati. Maksudnya maulu-ulu tentu maanggap urang itu sapele. Artinya, maanggap urang ini kecil. Pabila di hati ada maanggap urang ini kecil, maka kita ngarannya ada bisi dosa istihqarun nas bahasa Arabnya. Kada boleh kita maanggap urang itu kecil, kada boleh, berarti kita ini gonol. Nomor 8, wa ru'yatuhu annahu khairun min katsirin min khalqillah. Marasa di dalam hati bahwa inya lebih bagus dari sabahagian makhluk Allah. Nah, itu. Makanya ini diuji Tuhan banar nih. Kita misalnya sumbahyang, kawal kita ini marotek, timbul di hati, bagus unda dari nyawa, nyawa ini marotek, unda sumbahyang. Nah, perasaan merasa bagus sorong dari urang, ngarannya ru'yatuhu annahu khairun min khalqillah. Dosa di dalam hati. Urusan nang baik lawan kada itu nang tahu bujur Allah. Kita itu cuma mangira-ngira aja. Nomor 9, wal hiqdu, yaitu dandam. Idmarul adawah, itu menyembunyikan permusuhan. Kalau ada waktunya untuk membalas, maka digunakannya dengan membalas. Itu urang nang dandam bisa sampai berapa itu lamanya handak membalas apa? Membayar utang kisahnya. Nah, itu maka dosa nih. Wal hasadu nomor 10, yaitu hiri dengki. Apa arti hiri dengki? Karahiyatun ni'mah lil muslim wastisqaluha, yaitu benci hati melihat urang Islam mendapat kesenangan dan merasa barat hati melihat urang Islam dapat kesenangan. Nah, itu. Ya, ka guru telah mengguru. Nah, nang saikung muridnya sedikit, nang saikung muridnya banyak. Nang merasa murid sedikit, rasa berat banar rasanya karena sorong sedikit, urang banyak. Nah, itulah yang dinamakan hiri. Urang dagang sesama dagang, pagawai sesama pagawai, artis sesama artis. Kok ketawa? Apabila orang mendapat nikmat, kita rasa kada nyaman. Bausaha supaya nikmat itu runtuh, namanya hiri nang dibenarkan. Nya hiri dua macam. Ada hiri nang kada dibenarkan, melihat urang dapat nikmat kada katuju, tapi dilawan, itu ngarannya hiri nang dilawan. Lamun kita melihat urang dapat nikmat atau mendengar habar, hati kita anu kada katuju, lalu kita macam-macam usaha-usaha supaya nikmat itu tapacul dari urang itu, ngarannya hiri nang babanaran. Hiri nang mahancur iman. Al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Sifat hiri itu mamakan semua kebaikan, di antara kebaikan adalah iman dan Islam. Iman dan Islamnya hancur gara-gara hiri dalam hati ada. Jadi ujar urang nang bahari, tandanya kita kada senang melihat urang dapat nikmat, pabila urang tu dapat bala, kita senang. Babalikannya kan, urang dapat bala, alhamdulillah. Berarti apabila urang dapat nikmat, innalillah, itu kalau tah babalikannya. Kita balocoan satumat lah, umpama pondokan mendangar habar guru kawin pulang, rasa dikurukut bidawang 40. Limbahnya mendangar guru kada jadi kawin, alhamdulillah. Itu tandanya hiri pondokan tu tah. Tu contoh banar aja tah. Nomor berapa lagi nih? Nomor 11. Wal mannu bis sadaqah, dan manguya-nguya dengan bantuan. Kalau kita membantu urang, nyawa ingatkah? Ya kada unda mahidupi semalam, nyawa kada hidup. Nyawa samalam salawar patok. Nyawa samalam salawar NO. Nang wayah ini nyawa sugih, ingatakan siapa nang mamodali asal. Ya kada unda, nyawa kada kaini. Nah, manguya-nguya kabaikan sorong lawan urang nitu ngarannya mannu bis sadaqah. Maka itu adalah dosa di hati. Ya kadada dosa di hati, muntungnya kada baucap nang kaya itu. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, itu hasil daripada manni tadi, urang sakit. Mbah ditunjuki, ya kada unda nih, kada kaini nyawa. Ya kada unda nyawa kada jadi baik nang kaini. Kalau unda jadi nyawa baik, umpamanya. Nah, ada mannun nang kada marusak dan kada menjadi dosa, yaitu Allah Ta'ala manguya-nguya nikmatnya lawan hamba. Ujar Tuhan, ya kada unda mambari hidayah, nyawa tetap nyawa bungul, nyawa sasat. Kada apa-apa. Nabi, ya kada unda menyampaikan perintah Allah, nyawa bungul nang baucap tu Nabi, maka kada mannu ngarannya nitu. Guru, ya kada unda malajari nyawa, tetap nyawa tolol, maka kada mannu ngarannya. Abah, ya kada unda nang maongkosi nyawa, nyawa tetap kada kawa makan macam-macam, kada mannu ngarannya. Jadi ampat urang itulah nang diistimewakan, tidak ada penyakit mannu. Lain dari ampat ini ada manninya. Wa yubtilu sawabaha, dan manguya-nguya nikmat itu tadi, pambarian itu tadi, mahancur akan pahalanya. Nomor 12, wal israru ala dzambi, manuguli akan dosa. Tahukah manuguli? Manatapi atas dosa, manatapi atas dosa. Tahu kalo ati tatap, tahu kalo? Ya ka sumbayang subuh tamalaur, tatap kada bisa sumbayang subuh pukul 5, kada bisa ingga pukul 7. Itu misal banar aja kah. Istiqomah. Israr ala dzambi. Ya ka misalnya kap kap nun talah mulai asal bagawi sampai mati kada maninggalakan KKN. Itu ngarannya istiqomah. Dosa nitu ada nang bujur mintu sadar. Sadar aku salah. Tuhan mau aja maampuni, lalu ampih, lalu maminta, "Ya Allah, ampuni dosa ulun. Ya Allah, jagaakan diri ulun jangan tabulik lagi. Karena kadada daya upaya lamun kada pian nang batulung." Sadar ngarannya. Nomor 13. Wa su'udzanni billah. Buruk sangka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu apa arti buruk sangka lawan Allah? Ya ka urang sakolah kah? Babarapa tahun sudah kada naik kelas. Dada harapan jua unda alim ja. Jua ja sudah unda sekolah. Nah, iya tak, iya tak, iya nitu. Ngarannya jahat sangka lawan Allah. Manyangka Tuhan kada mau lagi mamintarakan inya. Mun unda sudah kaya ini jua jar, sudah 10 tahun unda kada naik kelas. Dasar cap tambuk jua unda, baik unda jua sudah sekolah. Han. Di antara ulama besar kalau kada hilap Ibnu Hajar. Sidin didahului oleh kawan-kawan sidin menjadi ulama nang mangarang beberapa kitab. Namun sidin Jurumiyah haja baluman lagi paham. Maungut sidin nih, uma nasib aku. Sakali maungut malihat mata ka bujur tihang. Di tihang itu ada lobang. Lalu samut mahirit akan rote. Limbahnya mahirit rote kada kawa, bakiauan inya. "Eh kawan, tulungi." Datang seikung, mahirit pulang badua. Takamih-kamih kada kawa pulang. Bakiau pulang, "Wal, wal, tulungi." Limbahnya banyak kawalnya, lalu kawa ai mahirit rote tadi. Limbah itu, limbah mahirit sampai ka bujur tiang, pak, babaya naik kalapasan, gugur. Rotenya diitungi sidin, sabigi, sakali. Naik pulang, gugur, dua, sampai 100 kali. Hanyar si rote tadi baandak di lobang tadi. Ujar sidin 100 kali samut. Hanyar inya ampih. Kalu kada sampai maksudnya, inya kada ampih. Tapi inya tadi bersatu. Bersatu. Kada kawa badua, batiga, kada kawa batiga, baampat. Sampai maksud berhasil. Unda ja sidin mangaji Jurumiyah 10 kali aja balum. Samut 100 inya. Pokoknya mun kada sampai inya kada ampih. Lalu sidin bahimat mangaji Jurumiyah. Limbah nang kajadian malihat samut nitu, hati sidin kuat lawan Allah Ta'ala batawakal. Lalu sidin bahimat napanya mangaji. Langsung sidin mangarang kitab babarapa nang ganal-ganal. Dibukaakan Allah Ta'ala dinding kajahilan. Kajahilan tu tabuka, lalu isinya ilmu di dalam. Kan jahil tu peti, isinya ilmu. Siapa marasa jahil, itu nang alim. Siapa marasa alim, itu nang gagilaan. Sabab ilmu tu sifat Allah. Jaka urang bacari tah mintu jua. Aku ja bebelikatku ja udah. Kadada harapan jua aku ni sugih. Baik aku guring aja sudah, putus asa daripada Allah, apa, jahat sangka bahwa Allah sanggup manyugihakan. Lalu ampih bausaha, apang kadada harapan sugih jua jar. Itu ngarannya buruk sangka lawan Allah, sama lawan mamadahkan Tuhan kada kuasa maalimakan, Tuhan kada kuasa manyugihakan. Urang garing, mintu jua. Kadada harapan lagi unda, baik sudah jar. Biaran sudah unda jar. Kada makan kan bebas saja sudah. Unda kada bapantang lagi. Pokoknya daging mantah unda makan. Datang dokter, "Pak, jangan, Pak. Pian ini kada bulih makan daging." Lalu mata menceleng. "Napa, Dok?" "Ah, kada bulih makan daging." "Batulang aja lah unda makan." Dokter bungul ini jar. Nah, ya. Unda ya kada baobat lawan nyawa sudah berapa tahun, duit unda berapa juta habis, kada baik jua. Baik unda kada bapapantang lagi, bungul ai. Ujar. Urang nang sudah lawan Tuhan itu buruk sangka nang kaitu am sudah ta. Lamun inya garing, kadada harapan lagi, baik. Mun inya susah, kadada harapan sugih. Mun inya bungul, kadada harapan alim. Lamun inya bujang, kadada harapan kawin. Sakian dulu. Wa bi ibadillah. Nomor, hah? 14. Jahat sangka, buruk sangka lawan makhluk Allah. Kada bulih kita buruk sangka lawan makhluk Allah. Urang kafir kah? Bulih jadi akhir umurnya baislam. Mati kafir jua, bulih jadi Tuhan ampuni. Lalu masuk napa? Surga. Ah, ujar, maka Tuhan bajanji, naraka itu bagi urang kafir. Cukup sabagai Tuhan kada manyalahi janji, si Fir'aun aja sikung nang dimasukkan sidin, nang lainnya ka surga barataan. Itu ujar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lamun urang ahli filsafat, pailesup, nang manggunaakan kapintaran akal, itu ngarannya filsafat. Ya kan? Karena tauhid, ada tauhid Ahlus Sunnah, ada tauhid filsafat. Itu. Inya kada kaya itu. Inya kada kaya itu. Matinya kita kan pabila urang mati, mati kafir, tahta masyiatillah. Urang tu terserah Allah minta. Apalagi inya balum mati lagi, boleh jadi inya di akhir umur Islam. Dan sebagainya, itu cuma contoh banar aja, supaya jangan sampai buruk sangka lawan hamba Allah. Nomor berapa pulang? 15 ya kan? Wat takdzibu bil qadar, dan mandustaakan takdir. Nah, itu. Kadanya takdir pang nini jar nang taburusuk nini. Dasar sorong jua nang kada baati-ati. Banyaknya urang nang baati-ati, pandahulunya tacabur. Nah, ini bahayanya, ini bahayanya. Bahayanya urang mendustakan takdir. Nomor 16, wal farah bil ma'siyah minhu au min ghairihi. Imung hati dengan maksiat. Sama ada maksiat nang di dirinya maupun maksiat di urang lain. Pabila himung dengan maksiat, maka dosa di dalam hati. Dosa nang ke-16. Wal makru nang ke-17, manipu akan urang, mambunguli lawan urang. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان.